Parti di vision di gobierno ta pa construi mas tipo di edificio multifuncional den cual por acomoda varios departamento di gobierno, pero mas cu tur, un comunidad por topa pa atende asunto di interes comun di bario. Ainda a basha fundeshi di edificio nobo di MFA na Paradera. Prome Minister a habri su dia trempan awe bashando un fundeshi pa e dos edificio di MFA na Aruba. E prome ta na Noord y e di dos den construccion awor ta na Paradera. Ta algo cu ta sali for di un vision pa trece acomodacion na caminda, nos trece nos pueblo hunto den un ambiente positivo. Nos mira cu nos comunidad tin un necesidad pa aki. Si bo mira cu rond di e area di GSP e refresqueria, bo mira cu nos grandinan ta acomoda, tin musica, tin un necesidad pa loke antes nos tabata haci den nos barionan, no tin e caminda na e centro di encuentro mas, pero nos ta creando nobo cu un cantidad di servicio acopla na dje. E trabou ya ta esencial pa tin un fundeshi solido pa construi riba dje. Ya cu pa dilanti e edificio lo cuminsa bay halto, como parti di e proyecto total di casi 23 miyon florin pa construi cinco edificio den distrito tur rond di nos isla. Well, a gemeente a planifica pa basha e funderingsvloer. Dus esey ta encera un total di 56 kubieke meter di beton. Dus esey ta loke a tuma luga ainda, dus nos ta aki basta basta awor aki. Dus ja, den, nos ta calcula den prome ora ya a basha mitar di vloer caba, dus ta basta satisfecho cu esaki. MFA ta bay cambia pa semper e manera con e ciudadano arubiano ta atende su asunto di censo, belasting, utilidad y mas. Tur cerca di cas. Adicionalmente, ta habri caminda pa ofrece hopi mas di loke ta dunando awor aki. Ta papia di un sala di reunion, plataforma pa presentacion cultural, biblioteca y hopi mas. Tambe tin facilidad na oficina pa e fundacion di bario, tambe tin cierto acomodacion pa cierto presentacion musical, di arte, cultura, poco mas chikito, cu bo ta den un centro di bario of un luga mas grandi, pero toch por haci cierto muziekles, otro tipo di actuacion cu hopi bes bo ta haya cu hende ta busca un luga pa esaki. MFA Paradera tambe ta duna tur servicio ey. Na Paradera tin un peticion special pa tin espacio tambe pa les religioso, di Bijbel, y esey tambe ta algo hopi bunita pa mira cu mucha nan mes a pidi pa esaki. Awor cu MFA na Noord ta practicamente cla y di Paradera ta den construccion, lo sigui pa tres otro edificio cu lo mester ta cla pa otro aña ainda. Nos ta bay pa e siguiente, cu ta Sabaneta, sigui tras Santa Cruz y San Nicolas. Ta spera pa otro aña tur edificio aki por awor construi y ta den funcion, dunando nos pueblo di Noord, di Paradera, Santa Cruz, di Sabaneta y San Nicolas un servicio nobo na nivel cu nos comunidad merece, cu ta e nivel cu pa hopi aña nan no por mira, bario nan deteriora, scol nan deteriora, facilidad nan di nos comunidad deteriora. Awe poco poco nos mira scol nan ta renoba, centro nan historico ta renoba, centro di ciudad ta renoba y cada un di nos bario nan ta hayando atencion cu manera un linear park cu nos a construi aki tambe na Paradera, cu Minister Oduber bezig cu di dos fase. Tur esaki nan ta cambia e calidad di bida di nos conciudadano y nos ta hopi contento cu ne. Personal di Hulpbestuurskantoor a pasa den un proceso di recapacitacion, caminda amplia den conocimento y asina mehora e nivel di servicio. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E concepto nobo e facilidad multifuncional di bario ta ofrece no solamente un luga pa paga cuenta di awa, coriente y busca documento oficial, pero ta brinda tambe un luga agradabel pa encuentro entre habitante di bario. Organisacion y grupo local tin un luga caminda cu por reuni y desaroya nan trabou na beneficio di comunidad. Hoben tin un luga caminda nan por sinta traha riba nan proyecto na scol, of tambe atende algun les di pintura, musica of baile. Edificio ta diseña pa acomoda tur hende y cada un tin espacio y ambiente ideal.